Wun lwak me Patongo ducu ki lwak me Acholi mukene-ni ducu, amotowu ki otyeno-ni. Apwoyo wunu tutwal me jolo wan kany tin, kadi bed ni yubwa dong tye ka cito mot, ento onongo wayubo ni ca aboro en aye myero wabed kany. Ci ma wan ocito-ne nen onongo kot peke, ma wao i ajali ma wacako lok, kot ocako cwer ma oyelowa mada i polo ma wabedo iye. Nio wang adok kong wajuko lok, kot dok ocok ka wadwogo, ka dok oryemowa dok wadok i ot, ka dong waa wadoki wabino. Ci kotte bene ber, weko piny okwe maber. Wabilego ni kotte dong myero ocwer me kelo alokaloka wek dano opit cam i ngom. Ludito ni en wele ni en ma gubino ni gin gubino nongo me gik kulu ento ma dong yubbe eni obedo tye onongo watemo juko ni yub obed peke gin kong gukur wan otyek wot en me cabit acel-li ci gin owaco ni pe. Ladit Rwot, ka ma in itye iye, wan obilubo kori wa kunnu. In ye wek wan obin. Ci an aye bene myero gin gubin. Oweko gin guo wa kany, ci atamo binogi ni obedo me gum madit mada bot wun lwak me Patongo. Gum madit pien ni ka wuneno i cabit moni mukato nyo ka wuwinyo, an aa acito ka limo ker me Alur. Dong yubba ma tye en aye me limo ker pa lwor ma gitye. Onongo ceng ca myero acak ki i Padola, ento Rwot ma kunnu kome obedo lit oweko gudiro. Onongo myero alim i lango ka eni, ento ayelayela moni tye i kingi kenyo manok. Pe dong angeyo ka kwer ma myero adir iye wek adir oko. Ci dong ceng ca acito alimo Rwot me Alur. Man ducu weng tye ki neno ni ka dano kin guket oko, kingi bedo goro, pien wan lwor i lobo-ni eni, ka ducu ka ma lwor tye iye, wan acel. Ci dong bedo ber mada ka wan lwor ma watye i Uganda kany waribbe kacel wek waribbe ki lwor ma tye i Kenya, waribbe ki lwor ma tye i Congo, waribbe ki lwor ma tye i Tanzania, waribbe ki lwor ma tye i Sudan, waribbe ki lwor ma tye i Ethiopia ki lwor ma tye ka mukene i egi-niko ducu. Pien watamo ni ka waribbe kacel, kit ma yam kwarowa obedo acel, tekwarowa bene obedo acel, wan waromo kelo alokaloka pi lwak ma mewa i yo mukene nino ducu. Pi man, jo nen ma gubino-ni, wan obedo ka lok bene me tyeko peko ma tye i Acholi. Dano-ni ca ma kinyuto ma kilwongo ni Injinia Irene Raila-ni, en a ki i ot pa Raila Odinga Oginga ma tye i Kenya. Wun wungeyo ladit eno-ni mada. Tika dong gin mutingo en ma kioro ni wek obin kany nongo lokke pire tek? Ci wan obedo ka wacci peko tye i Acholi madit mada. Ci omyero kong gin gubin wek gungi bene lok ma kany wek gutem neno. Wek gutem neno kit yo ma wan waromo kubbe kwedgi wek wanen kit kony ango ma romo bino ki lwak me Acholi. Twero bedo yo me nongo cuk me jami ma nongo wan wapuro kany pe dong wabiyelle kiromo cwalogi i Kenya. Jami mogo ma tye i Kenya botgi kunnu kiromo lokke kwede bene bino kany. Kony mogo me kubo wan ki lumi kony mukene kare mukene bene twero nonge pien jami ma kit eno timo nongo wat tye maber i kin dano. Ci man eni kadi bed ni oneno ma gunok tin ci tye pi yub. yub madit ma ker kwaro Acholi nyo wan rwodi watye kwede me nenone ni alokaloka obedo tye i Acholi. Ci wapwoyogi mada me bino. Myero wunge bene ni kit ma kiwaco kwede mwaka mukato-ni, gin gulwongo wan i Kenya ma wacito gin ma wan walwongo kany ni nino deyo me gubedo tye i gine i Siaya County ma tye i Kenya kunu. Ento ka onongo wun acwali, ageno wun wuneno, wun wubedo ka nenone ki i yamo. Ribbe pa jo-ni ca-ni ki kite gibedo kwede kacel, en aye nyuto ribbe pa dano ma gitye ki miti acel. Ci wan bene omyero wanong kit yo ma kit en-nu, wapwonnye bene ki botgi. Dong me dwogo i lok ma wan watye iye tin, wan wangeyo ni lobo Acholi kany okato ki i peko madwong mukato kakare. Dong peko mukato i ngec-ci, tutwalle lweny mubedo kany-nyi, onongo wan jo mukene watamo ni ka dong otum-nu nyo okwe, ci gibibedo piny wek kicak neno kit kwai peko ango ma dano okato ki iye. Mukene tye to, mukene tye rwenyo pa jami, mukene tye rwenyo pa dul kom, ki jami mukene mapol. Ma adwogine kombeddi tye can, tye two me wicgi, tye apokapoka ki adegadega, tye wat ma pe tye maber i kin dano, tye rwenyo pa tekwaro, tye kukukuku me ngom, ki jami mukene mapol. En jami neno ni onongo watamo ni macalo Acholi onongo lutelawa mukene giromo nenone ni i nge mony kibed piny wek kiyub yub i kom jami eni weng pien wan aye okato ki iye wek kinen kit ma kidok kwede iye me yubone wek dano obed maber. Ento ki kum marac, gin ma kit eno pe otimme. Ma kuc dong wanongo ni kuc tye ma lonok pi lwak peko ma dano obedo kwede gang, dano dong ocako dok gang. Gamente bene nen calo nongo dong ool kwaro dano ni dano dong odok gang labongo yub mo matir. Ma dano odok gang, onongo yone pe kit omyero dano odok kwede gang meno, pien kabedo ducu i wi lobo nene ka ma peko obedo iye matek mada, yub bedo tye me dwoko dano gang, me dwoko jami ma nongo orwenyo ki i cing dano, me yubo wi dano ma nongo peko opuyogi ki jami mukene. Ci ada dano odok gang, obedo peko ma tye i kin gang wan ongeyo ni weng. Peko ma tye i kin gang-ngi ki tung bot gamente tye ka timo jami mukene mapol kit ma nongo wawinyo kwede nyo mukene waneno kwede. Ento jami ma kitye ka timone, kony ma kitye ka mine ki dano-ni pe tye ka kelo alokaloka. Pe tye ka kelo alokaloka i kin dano wa kulu, pien ni kare ducu dano tye ka koko, dano tye ka koko, dano tye ka koko can, dano tye ka koko peko mapat toko ni weng. Ci dong ka gitye ka miyo kony ki dano ento alokaloka pe, nongo kony-nyi eno-ni cito kwene. Ci oweko wan wabedo macalo rwodi. Wanongo ni kit ma pol kare wan wabedo ki kacokke kulu nyo kabedo mukene-ni, meno mere ber. Ento watamo ni myero kong walor wadug koko cen i kin gang, walim te ker acel acel wek wao bot Rwot, wanen kit ma Rwot tye ka bedo kwede. Pien Rwot en aye ladit ma loyo kaka kacel acel dok niweng. En aye dano madit ma loyo. Kadi ka giwaco cac tye, kok ineno ni obedo nining, ento i kit me tekwaro en aye dano madit loyo. Kadi in ikwano macalo kit gin ango, kadi ilony macalo kit gin ango, in pe iloyo Rwot. Pien Rwot kaka. Rwot en aye tipo ma gwoko dano, Rwot en aye onyayo kaka ni en atye kombeddi-ni, Rwot en onongo ngom ka ma kombeddi dano tye iye eni. Ogwaro be malac ma ka oneno acwali kit ma tye kwede, kit ma dano wek aa ngom tye mere madit ata ento dano pe iye, ngom mukene tye nono pe kakare ngom egini weng wegine en aye bwom. Ci man obedo neno pa rwodi. Ni omyero kimak ngom malac wek kadi ka dano nya bitero mwaka malac ni ngom dong opong. Ci tyen lok ango ma weko in pe iworo Rwot, pe iwinyo lok a Rwot? Kun Rwot omini lonyo, pien lonyo madit en aye ngom, pe tye lonyo mo mukene makato ngom. Ci ka dong ngat omini lonyo me kwo opwodo ma pe ilako, okikwayi ilako, pingo ibedo ka kalo akala i kome? Pingo pe ilubo lok ma en waco? Pingo pe itiyo jami mupore me gwoko en? Ci oweko wan otamo ni wao te ker ducu ki tyen lok eno-ni, walok ki dano ki gum marac, par oweko tin wun jo mukene-ni pe wuloko tutwal. Onongo mito ni wun wulok koko lok kit ma wun wutwero kwede wang ma dong kiwaco kany dong lok pe ka kimedo lok mukene alima. Ento lok ma wun wuloko wiye wiye ki nenowu wang ki wang waniang ka ma bene peko tye iye. Ma ka wan odok, gin ma wan onongo ki kany ki gin ma wan wabinongone ki i kabedo me acholi mukene-ni weng, wamito wayubgi maber. Wek en odok gin tic pa wan acwili nyo pa wan rwodi me nenone ni alokaloka ma rii dok alokaloka mada dok alokaloka ma konyo obedo tye i acwili kany. Dong kombeddi peko kit ma tye kwede-ni Otwoko kerowa woko piny, kerowa odok woko piny, pien wan acwali nongo tic matek macalo kaka me lwor. Watiyo matek, watiyo ki diro, waryek macalo lwor mukene. Ento ticwa matek ki ryekowa matek-ki ducu wan olor odok woko piny pi jami ma wakato ki iye. Kwan kombeddi ma yam wan nongo watero lutino i gang kwan mapol i rwom ma malo-ni odok woko piny. Pur ma yam wapuro matek kombeddi rwomme odok woko piny. Ribbe kit ma yam wan oribbe wabedo kacel-li, rwomme odok oko piny. Jami weng rwomme odok oko piny, koko keken nene wan watye kwede. Ento ki tekwarowa matek, ki kitwa ma wan watye kwede-ni, myero waroco jami-ni ego-ni oko weng wek wadoko cen macalo acholi ma tye acel, matek, ma giribbe, ma giwore, ma gimare. Ma gulony i kin lobo nyo kaka ma gitye i Uganda kany kacel ki lwor ma gitye i wi lobo kany. Ci wek wan oa ki kunnu, pe waromo bedo ka kurone akura ni gamente, gamente, gamente. Tye jami mukene ma myero wan dong waa iye malo wan i komwa, calo kit latin ma cako ki lok-ki, kit macalo jo mukene bene gitye ka timone. Ipo wi dano ni dano twero kelo alokaloka pigi kengi. Pien ka wan aye okwanyo yo me kelo alokaloka, ci wan olwongo gamente alwonga ka lubo gin ma wan omito. Omede gamente pud cako jami ci gin gilwongowa ka lubo gin ma gin gimito. Ento i lobo-ni ducu, ka in imito bedo ki kero matek, myero in ibed ki yo me lwongo gamente aye obin i komi ka lubo mitini kit ma in imito kwede. Ci dong meno watimo ngo? Me acel, alokaloka myero ocakke ki i komwa kekenwa. An macalo Rwot acano myero acak alokaloka ki i koma kekena. Gin ma an atamo, gin ma an atiyo, gin ma an acamo, ngagi ma abedo kwedgi, en myero obed calo wan mukene-ni ducu. Myero walok tam woko ni wan waromo tic matek. Oweko ka gin mo ma in itye ka timone, myero itim moko maber wek adwogine onen. Ka in lapur, pur roko maber dok puro matek wek adwogine onen. Pe dong ipur pe dong igori tek me pur, ento pur ki ryeko. Ladit lobo bene tye ka wacone ni kombeddi pur eka angwen-ni iromo pito cam ma icamo, iromo pito lee ka kenyo, iromo pito nyig yat kenyo ki jami mukene. Oweko kit me pur kany bene omyero wacako kelo kodi mogo manyen pien kodiwa kany dwe adek nongo kikwanyo, dwe adek nongo kikwanyo. Ento myero wakelu kodi jami mukene ma nongo welgi tye malo. Ento nongo in ka ipito dong mwaka moni iyubo ayuba keken wek wan wabed ki lonyo ma kilako. Pekowa mukene madit en aye ni lonyowa pe kilako. Lonyowa ma kilako bedo calo odi. Calo odi ni en ma tye ni ka dong wele ma dong oyubo to dong kilako ento nongo woo bene iye ni tir ci omyero wan ocak nongo lonyo ma lutino wa gilako ma pe kelo woo dok bene kikwaye gilako. Ka wuneno dini mogo ma komedi gin gulony ma gin aye giyubo cukari kanyi, ocako ki kwarogi mo yam con, ento kikwayo komedi ene gitye iye jo pa Madibane. Ci wan i Acholi bene myero wapur pur ma lupur madongo myero oa ki i Acholi. Kono gipuro kal, kono gipuro dyang, kono gipuro kawa. Kit gin mo keken myero lupur madongo gubed tye actually kit angom tye kwede ni myero lutic mukene ki ludiro mukene ni bene gubed tye ma gikonyo kor dano ki jami mukene ducu ma dong gin gitye ka timone. Ci pi man kit alokaloka ni eni pire tek mada. Ma wan pe waromo bedo abeda, ento myero wukatti me bino ka wacone botwu ni wacako alokaloka ki i komwa, kit ma watamo kwede, kit ma watimo kwede ki jami. Ka dong wek wan wabino kacel ma pe wawor me nenone ni ikonyo lawoti wek obed maber, konyo lawoti. Ker me akwer myero oribbe ki ker calo me ajali. Ka lok tye gukonye i kingi, nongo wacako ki i ot. Dong peko mogo ma nongo tye ma kodi balo kit ma myero wan wabed kwede. Labolle peko acel ma an anongo tye matek ene dano puro gitiyo matek ento ka oo i cato jami nongo dong cuk pe. Myero dano oting jami ki kany ki ter lira. Myero dano oting jami ki kany ki ter ka mukene. Ento ka dong oo kunu in dong pe itye ki twero i kom wel. In dong pe itye ki twero i kom yo kit ma gipimo kwede ki jami acata, gin aye dong giwaco. Man eni twero giko ka wan orik pi kunu kacel. Pien ka berre ni gin gimito ki botwa ma nyutti wan aye watye kwede, ci omyero wan otwe doge manok wek gin aye gubin kany. Ka gubino kany, omyero gunong ni wan bene watye ma wayubbeo maber, ma waribbe ma nongo watye kacel. Wek wel ma wan omoko dak en wel-li enoni, ci cente cako bino i cing dano. Omyero bene ki lok ma waloko-ni, wanen bene ni wabedo ka miyo tam ki diyo bene gamente cakke ki i te dero kany ni gin ma weko dano kubbe calo gudi ki jami mukene-ni omyero obed maber. Pe wan oa i Kenya ene ki i Luo, i jang bot ja Luo eni. Gudi ma wan ongweco iye gudi lam keken wa i kin gang. Meno eno ni weko tic ki kubbe bedo yot. Peko mukene calo lok me kodi. Wun wucito wilo kodi ma dong kiyubo oko, kiwaco ni ene dong kodi ma tiyo maber, ento ka ipito i mwaka ni, mwaka ma bino dong pe pite. Ento nongo kodi-ni eno-ni, ka dong in ipito, mwaka ma bino pe itwero pitone, dong iwilo i wel ma malo, ento ka cam ocek, in ibicito ka catone i wel ma piny. Man aye kit ma lucat wil gitiyo kwede i wi lobo-ni. Kare mukene kiwecwu ni wupit nyim, mwaka-ni dong nyim dong obicek, ka dong nyim ocek welle tye malo. Ento ka dong nyim dong ma dong ocako dong tye dong ka bino maber ma in bene ineno wange olo dong anongo cente ma kibeber ci owinyo ni cuk opoto. Ci dong ipenye wek cukke cako poto nining ma nyom myero peya kicako pa nga-gi ma dong kiwilo-ni. Man eni ducu yo ma dano tiyo kwede me nongo lim madongo ki i kom dano ma dong gin lucan ma kerogi pe. Ci ducu weng mito ni kiti kacel, kiribbe kacel. Ka waneno lok kom ngom, man dong kele i kom peko ma a ki woko. Wan watye ki peko, wan watye ka laro lonyowa ki jo ma gia ki woko. Jo ma gitye ka a ki woko-ni, acel ne nen wunu waco, Karamoja en. Lok pa Karamoja wan watye ka tic iye dok bene pe gik. An akato kany pa dongo kany, abuto kany bene kare ki kare. Keken ni nongo pien abino ka tiyo tic moni, ci akemme ki tic enoni. Oweko i mwaka moni mukato, wabino wawoto kany, wacito wa Rom. En lok eno aye wacwalo bot ladit lobo, oweko lok me bar alega obedo tye. Obedo kit ma wawinyo koko neni dok tye madwong-ngi, dok wa itimo kit yo mo wek alokaloka mukene dok omedde i kom ma tye-ni. Wabineno bene ni Waloko ki ludito Karamoja ki gum maber ni rwodi ma gitye tung kumalo me Uganda kany ocakke i Alur ocito gik i Jopadola. Gin guketo an ni abed won komgi ma kor ma dong gitye iye. Ci enoni bikonya me donyo i Karamoja me cito ka lok kwedgi ki me tito lok wek guniang wek alokaloka obed tye ni pe gibed ka yelo dano. Pien nene enoni tye ka gengo lonyo pa jo ma kany, pien dano pe tiyo, dong jami ma gitiyo manok nok-ki bene rweny woko. Ci meno jami mukene ma nongo watamo ni omyero kitim ma lubbe ki jo ma gia ki woko. Jo mukene gitye ka bino kombeddi, winyo mukene kilwongogi koni balalu, ko angagi. Ento omyero wunge ni jo mukene neno gitye ka a wa ki i lobo mukene macalo Rwanda. Gitye ki cente mapol, gibino gibwolo dano ki lok me ngom. Ento myero wange ni cik ma Acholi waco ni ngom pa Acholi pe kicato pien ngom ma kigwoko alwak, ngom ma kiloyo alwak pe kicato. Ci ka dong cato ngom moni tye myero gikoko pien cik Acholi pe ye. Ka dong in imito dong ma can mono odiyi dworo ipang apanga. Man eni ngom ma gitye i kin gang kuca. Gwok ka ngom ma tye i dye taun kuman, meno lokke twero bedo pat. Ci omyero wagwoku ngom, pien ngom en aye kitiyo lonyo a ki iye. Lweny ma i wi lobo ma timme-ni polle weng timme pi ngom, pe pi gin mo. Dong pi lonyo ma tye i tere ki pi lonyo ma tye malo. Wan lonyowa ma tye malo kany dong kibalo oko ni weng macalo yadi. Wabedo ka neno calo yo mayot me nongo cente, ento kombeddi wanongo ni dong odoko bal. Ci pekowa ma tye ka a ki woko en aye jo ma gibino ka laro lonyowa kany ma omyero wayabu wangwa wan ducu me nenone ni wagiko. Ci. Kita dong piny tye ka ume-ni, tye lok mogo acel aryo kany ma abidok iye ma kipenyo. Lok me tekwaro ma oballe ki calo lok me ker-gi-ni, ki gum maber bene ni kadi wan ka pe wacoyo jamiwa piny, ento jami wakobo i kom dano makwo. Tekwarowa kany, tye jo mukene ma gitye ka pito temo lokone a kakar pi mitigi. Oweko kombeddi ka oneno rwedi tye ka nya. Kadi ker ma dong yam oto oko wa con wa con ma dong orii mwaka 50 oto oko, jo mukene kombeddi gitye ka temone ni a wan bene onongo kerwa tye. Enoni pe tye kakare, nyayo ker ene pe lokone tic maber. Ci omyero wunge ni ker ene wan. Ka kiwaco ni ker akwer ni neno aweco dit pa Rwot ki ber pa Rwot kit ma myero kibed kwede kwede. Ci ker wan wange pa dongo kany dok wange en ki acel ene me akwer-ni keken. Ka ker mukene kombedo tye ka kati pien gin korgi lac-ci, ci gutergi ki gilac korgi-ne. Ento ker ducu i Acholi, ker ma dong olo mono bino onongo kany wa kare kirwacogi ki tye-ni onongo 54, ento jo mukene waya pi peko mogo ma tye weko wan pe watut gire, pe wakati weko nongo dong oo 57. Ci ker bene pe kiketo ata, pien ker en aye dano ki ngom. Ngo ma in itye ka waco ker ni mono onongo kwaro en aye obedo iye, kwaro en aye okelo ki dano iye nyo nining? Ci i tekwaro en aye wan ya, jami ma wan otimo, cam ki ruk ki kitwa kit ma wan obedo kwede en aye tekwaro. Tekwarowa madit en aye winyo lok ki woro. Winyo lok ki woro en aye tekwarowa madit eno, pien en aye ijwokke, pien en aye iniang, pien en aye ingeyo komi. Pien en aye ngeyo poko gin maber ki gin marac. Me aryo, lok pa Karamojong aloko. Lok pa cukul gang kwan, atamo kit ma nene awaco kwede ni myero wan wacako jami mogo ki komwa. Dong lok me gang kwan akwer ma kiwaco myero kigo cel ki iye-ni, wan ki kwaro cwiny wabicako tere ki milion abic. Wabimiyo cente bot Rwot, Rwot bikubbe ki jo me gang kwan wek ginen ni kit ticce ocako tine. Lok kom ngom bene dong aloko. Ki lok kom kwan, ladit Prime Minister oloko iye. Ento gin amito waco i lok kom kwan en aye ni pe wajer wunu cen ki lok me kwan, lok me culo lutino ki me nenone ni lutino ka kiculogi i gang kwan gutyeko kwangi. Man tic ma wan omyero watiyu matek. Pe waweko loko bot lunyodo keken. Ka cente diyowa, Onongo bene yo me konyo jo mukene ma nongo pe giromo culo kwan. Inong kit yo mo, lub mogo matino tino kit ma winyo jo okene tye ka timone, meno bene ber. Ento myero inge ni kwan ma pire tekke en aye wan aye obiculone. Ajuki eni pe romo culo dano weng mwaka ki mwaka pi kare mukene. Kare mukene gwok ka odongo mot mot. Ci omyero wange ni tye jami mogo ma watimone be loyo gamente. Ci omyero ka wawaco lokke ki dano, omyero kiwac lok atir, pe kibwol dano ni wabitimo gin acitene ento kun nongo wa gamente pe timone oloyo. Ci lutwa ki lok man wek pe acit mapol. Ka kare oromo, wan wabitugo kany me tittiwu kit gin ango ma wan onongo iye cwidi, ngo ma wan otamo ni myero obed me pa tongo. Ki ngo maber iye kit ma myero kitim kwede ki jami mukene ma lubbe ki wot-ti. An apwoyowu, apwoyo jolowa Lubanga ogwok ducu.